Tá clufií gaalacha le feiceáils na sconáin ó thús an ichiú céad. Tugann na sconáin a bhharan, léargus fíor spéisiúil chuin an gcuir tháinig na clufií seach an cín, agus an cóhéag sóisialta inar arbair siad. Rínáid agus fisráid an tráise scéal na glufií gaalachas na sconáin, agus an fáirte bhí acu i dília tuile an náisiúnachais go luas an ichiú céad. Tá sort túr am an bhfuil muintear cumanú clás gael, lonathe tradiisiún agus nach bhfuil mór an timachas neamán agus bhfuil siad máilrodí dhéanamh ní sé sin fíor chorbheh. Bhí siad ann leis na nuachtáin ar dúis, bhí siad ann créalú beo ó Parc an Crocaí fi sé, agus ó thaobh na scanán de thuig siad cé có tábhachtaí is a bhí an meán sin. Agus an leirid sin daoine de bhhaú na héirins na Stáit Aontaithe agus tóir acu ar chluichí gaalacha ba dhearr go gurach Hollywood spéisian tú. Ach mar a eicas muid sa gláir seo, ba mhinic nach rá an néadú a tugadh orthú, thar bhola birte. Sticks sometimes miss, and hurling becomes a spectacle of swishing sticks and swatted men.